Теперь давайте обратим внимание на очень значимую деталь. Кез каргуртысь одӥг номеро школаын берпуметӥ урокъёс ӝыт 6:30 часын йылпумъясько. Дышетско татын кык сменаен. Котькуд классын 30-лэсь трос пиналъёс. 700 пиналъёслы чаклам школаын кык поллы тросгес дышетскисьёссы. Кезын кык школазы ке но, отын но дышетскисез укыр трос. Кыкетӥ сменаын пиналъёслэн активностьсы ӧвӧлгес сыӵе, кыӵе нырысетӥ сменаын. Обедозь пиналъёслэн кыӵе ке но ужан мылкыдзы ваньгес. Тани драмкружок но мынам нуэме потэ но, кытчы пиналъёсты люканы, сое мон уг тодӥськы, инты ӧвӧл. И внеурочной ужъёсты но нуыны инты ӧвӧл. Кружокъёсы, кылсярысь, пиналъёс ветло клубе, ваньмон дырзэс радъяны школаын буш бӧлетъёс ӧвӧл. Интымы уг тырмы, кабинетъёс ичи, дышетскиськомы кык сменаен. Кружокъёс, элективный курсъёс, групповой занятиос ортчытыны туж секыт. Соин ик ми туж витиськомы куиньметӥ школаез. Выль школа лэсьтон сярысь юан кемалась ӝутэмын вал ини. Элькун кивалтэт ужъёсты 2020-тӥ арын кутскыны чаклаз вал. Нош югдур секытэн, ужпум воштӥськиз. Школаез вазьгес пуктон пумысен Элькун тӧро Александр Бречалов просвещениея Россия министрлы Ольга Васильевалы вазиськиз. Оглом выль дышетсконниез йылаз-пумаз вуттыны 350 миллион манет пала уксё кулэ. Пуктӥськон ужъёс кутскемын, йылпумъяны туэ толсур толэзе чакламын. И комплектовать мы уже два первых класса в Кезскую первую школу будем с учётом того, что эти два класса перейдут в новую школу. И уже по территориальному принципу мы этих детей сюда определим с того момента, как откроется школа. Пиналъёсын, анай-атайёсын ӵош выль школаез дышетӥсьёс но туж витё. Соослы луонлыксы кылдоз нылпиосты визьман сяна, трос мукет ватсаса тодон-валан сётыны, быгатонлыкъёссэс шараяны но азинтыны. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.